Podobno część 3 na śląskich bitach. Podobno bezimienni MDMW bita. Podobno pięsta, a nie jedna to uczelni. Podobno walcząc o swoje nie pozostajemy bierni. Podobno białych murzynów to tutaj nie znajdziesz. Podobno po rejonach śmigam w gardzie, mając wódę w gardzie, patrolami gardzę. Podobno każdy z nas wrogów niszczy już na starcie. Podobno każdy konfident to stara kurwa. Podobno psy wciąż węszą po podwórkach. Podobno orient to nasz najlepszy nawyk. Podobno rap działa jak adrenaliny zaszczyt. Podobno nasi słuchacze to nie forumowe pizdy. Podobno dla nas liczy się tylko piątka z ulicy. Podobno MDM Golconda i podobno dla przyjaciół zawsze szera piątka. Podobno MDM, wyjście w Golconda, to bycie meksy w głowach, a w słowach bomba. Nie jedna morda, za ten rap spali jointa. Styl jest jak terror, dalej zero jest na kontach. Znasz pierwszą część, w latach jest różnica. Mikrofony MW na bitach kotwica. Potem część druga i fantastyk czwórka. Młoda krew odpłynęła na śląskich podwórkach. A teraz dzieciak to podobno wersja trzecia. Patrzę z dystansem, wiem kto w chuja poleciał. I wiem kto jest wrogiem, a kto przyjacielem. Choć czasami dla przyjaciół bywałem skurwielem. Wiem kto mi przaje, a kto tylko udaje. Zmieniają się czasy, zmieniają obyczaje. A nie zmienia się z podziemia dobra banda, a Silezja.